tongkonan kada dao mai te panito bisara. Kukua salama' sitammu mali', salama' siduppa kaboro' lan te mabongi totemo, lan te malillin to marassan. Kurre, kurre, kurre sumanga'na langngan Puang di Matua to ussambe talikusan pallenna to pala' galugu to kaubanan lan mai lisunna Batara. Belanna panganta' sia pa'kamasena tu lolong susi uai salu, anta urunganni la sitammu lan te mabongi totemo. Nasedanni paerengan tu kada susi sarong, natoke' tembane bakami tu bisara kumua, mateki' la pada mate, mateki' tang la sisarak sio tonan batang rabuk. Ulli'-ulli' la sisola duka, borro la sitodoan. Kukua denni mani karangku tibengnga' tilengko pamisakan, anna la pakunnunmo lan penaanta massola nasang. Kukua endena mangaku kamba' mangngore tanda tinaran, belanna pia'-pia' paku dadingku, baitti garagangku, aku tali-tali banno, aku songko' peladaran. Kurre sumanga'. Batingna Lebonna. Pada zaman dahulu, ada seorang wanita cantik yang berbeda dari wanita pada umumnya, dikarenakan ia sangat cantik dan siapa pun yang melihatnya akan jatuh hati. Ia bernama Lebonna. Di dalam kampung yang sama juga terdapat dua pria gagah bernama Dodeng dan Paerengan. Pada suatu waktu, Dodeng yang pertama kali datang dan melamar Lebonna. Tetapi alhasil, lamarannya ditolak. Paerengan yang mengetahui hal tersebut pun berkesempatan untuk melamar Lebonna. Ia memberi pangan kepada Lebonna dan ternyata diterima baik oleh Lebonna. Akhirnya, mereka mengikrarkan janji pernikahan. Hari demi hari berlalu, rumah tangga mereka berjalan dengan baik. Akhirnya, Paerengan dan Lebonna membuat suatu perjanjian akan sehidup semati. Tetapi tanpa disadari, ada seseorang yang sangat iri akan kehidupan mereka, yakni Dodeng. Pada saat terjadi peperangan di daerah itu, semua orang berangkat dan Paerengan berada di barisan paling depan, sedangkan Dodeng berada di barisan belakang, berharap Paerengan akan mati terbunuh sehingga ia bisa mendapatkan Lebonna. Tetapi alhasil, musuh berhasil ditaklukkan. Dodeng pun kesal karena misinya gagal. Tetapi ia tetap melaksanakan rencana licik. Ia memberitahu Lebonna bahwa Paerengan mati di medan perang. Lebonna yang mengetahui hal itu menjadi sangat terpuruk dan mengingat janjinya bersama Paerengan. Tak lama setelah itu, Lebonna pun bunuh diri. Lalu Paerengan pulang, dan yang bisa ia temui hanyalah jasad dari Lebonna. Setelah itu, di suatu waktu, Dodeng berangkat mengambil tuak di mana letaknya dekat dengan kubur Lebonna, dan ia mendengar sebuah suara. Setelah mendengar suara itu, ia bergegas dan segera menyampaikan hal itu kepada Paerengan. Paerengan kaget dan mengingat kembali janjinya bersama Lebonna. Setelah itu mereka pergi lagi bersama untuk mengambil tuak, dan suara itu terdengar lagi, yaitu suara yang mengingatkan Paerengan akan janjinya bersama Lebonna. Setelah itu, Paerengan memutuskan untuk bunuh diri. Paerengan dikuburkan berjauhan dengan Lebonna, tetapi ulat-ulat mereka saling bertemu dan akhirnya kubur mereka disatukan. Pesan moralnya adalah bahwa sesungguhnya orang Toraja zaman dahulu kala sangat berpegang pada komitmen, keteguhan hati, kerendahan hati, kesetiaan, ketulusan, kejujuran, dan kepercayaan pada pasangan mereka masing-masing. The moral message is the old Toraja people are very hold on to their commitment, courage, honesty, loyalty, and belief to their spouse partner. So do us. We should hold on to our commitment and our establishment. Mateki' la pada mate. Mateki' tang la sisarak. Siotonna batang ra'bu. Ulli-ulli la sola duka. Borro la sitodoan. This is the end of our story. Thank you very much for watching and happy celebrate. Oke, ya, sabar. Thank you so much. Sekali lagi tepuk tangan yang meriah dong. Informasi untuk kita sekalian dan khususnya kepada para peserta, pemenang malam ini akan tampil pada acara Festival Budaya pada tanggal 28 Desember yang akan datang. Sekali lagi, pemenang malam ini akan tampil pada acara Festival Budaya pada tanggal 28 Desember yang akan datang. Pak Kris, apa lagi nih? Ne' Suso itu, Mbak Mira tu Ne' Suso. Anakku foto-foto kinku. Den pampo binde joko misa' mareko Ne' Suso. Oh, apa toh? Nakua kiporai-rai tu cinta. Saba' muinna matesseke mo tu Ne' Suso dopa naporai-rai rangi tu tuna'na cinta. Anu le, love, love, apa? Love, love, apa? Tamu ditandai batu masusi tu nasanganna to mangurang itu mati, oh. Melo-melo nina atau tu love ya. Na, den pura kampoku jong tambe sampe. Den pa inde jong mareko-reko misa', sadia mo jong misa' alam. Nah. Lakin deko mo jong maningo. Atau apa? Apa mora lananu to? Kita saksikan bersama drama musikal Cerita Rakyat Toraja dengan nomor undian 7. Apa mo lana tuna tempoku to ambe sampe. Ada tole, lana tole, napokada. Natandai. Ta' paraka sule tu ondo'ku Ne' Suso baine. La ma'bongi bawa de, la ma'sule ma'angin-angin na masaki dako', ko de siamo BPJS pa. Masussaki tu mandarana, namira ka demo BPJS. Paya tinde tu nani na tinde batingin na lebonna. Yo tu mentu yo tu yo na tu seng aseng o kurang ni to pambar kena kon ni to nene' to. Oh iya. Susi bang selang kasaranian nakua dangsa bitong-tongan lako padammu rupa tau, jangan bersaksi dusta. Nika? Tapi jadi male mentuyo. Jangan namaraka baine semuanya toppa. Parallu tonganno tu janji ditepati. Karena janji adalah indan. Tania tedong mana tu indan. Ya duka de tu janji. Kaya lana pataru-taru ampoku daripada narerung mau ate na male mau aku rokko. Pataru ipia. Lan misa' tondok, den ade' misa' anak dara, lebonna tungka sanganna, Bakkun Balusu pa'gantiananna. Ia tinde lebonna to laen-laen dadinna, senga' kombong garaganna. Belanna iatu tampa rupanna, pa'kalean diarru'na, umpatobang penaa ke denni tau nasitamparan mata. Ondonganna tu pessiparanna, tae' sanglindo susinna, iamoto anna mendadi patuladanan lako mintu' sangtondokna. Lan tu tondok nanii torro lebonna, den da'dua muane ganta', misa' disanga Dodeng, na iatu misa'na disanga Paerengan, diganti duka massu dilalong sia palalunan. Iate muane da'dua pada morai la umporong rampanan kapa' lako lebonna. Naurunganni massengo tu lebonna. dolo umparampo malinna lako lebonna iamotu Dodeng. Apa iatu painanna Dodeng tangnga natarima melo lebonna. Pa tae' napapayanni lako Dodeng sangadinna napasande lako tomatuanna. Iamoto anna ma'kada nakua, marana'mi inde londong, soyangna inde muane, sanda-sandapa mebali, bangkunpa ma'kada misa, mataku'na', magiangna' lako to mendadiangku. Tonna issanmi Paerengan kumua tae' naditarima tu Dodeng, umpake'de' dukami pangan dio mai banuanna tomatuanna lako tomatuanna lebonna. Tonna kutanai tomatuanna tu lebonna diona te panganna Paerengan, natimangmi petamammi anna ma'kada situru' sallo inanna, nakua, iyo, iamo bayu sielle'ku, iamo samban sangkalammaku. Belanna malangmomo penaanna tu lebonna, dibungka'mi tu pangan anna siissanni tau, kumua ditarimamo tu Paerengan. Cek, cek. Tonna manda'mo lan tananan dapo', narande kamarampasan, unggaragami dandi matoto' tu Paerengan sola lebonna. Apa den ia misa' pia muane, tang matana penaanna, untiroi tu katuoanna Paerengan sola lebonna, iamotu Dodeng. Inang madiong ba'tang bangmo tonna tae' natarimai lebonna. Ondong pissan tonna ditarimamo tu Paerengan, randukmi natambukan essun tu lebonna sola Paerengan. La moraimi undakaranni la naposanggangna te to sangsamban karambau. Den todami pissan anna dirari te tondok nanii torro Paerengan. Unggaragami kada rapa' lan kombongan kalua', tumintu patondokan la male umpangei tondok. Iatonna ke'de'mo tu tau, dolomi tu Paerengan umpabakka penaanna sorana. Apa iatu Dodeng nangkai bangmo maundi-undi. Denmo parannunna penaanna, belanna nasanga inang la mate tu Paerengan, belanna iamo dolo dio tingayo. Na iake matemi tu Paerengan, lalu tu lebonna, tantu moremo lebonna lako kalena. Iatonna marassanmo tu sirari, dikaromi sule dolo tu Dodeng. Anna parampoanni lebonna, matemo Paerengan lan kasirarian. Mangkato male bangsiami tu Dodeng memboko'. Iatonna malemo tu Dodeng, unnurukmi tumangi' tu lebonna, lendu' mapandingna tu penaanna. Nakilalai tu dandinna sola Paerengan. Mateki' pada mateki', mateki' tang la sisarak. Siutongan batang rabuk, ulli-ulli sola duka. Pakalan mentuyomi tu lebonna anna mate. Tae' namasai alla'na, rampomi sule tu Paerengan lako banuanna. Uai mata mannamo nalambi', belanna ka'tumo angin dipudukna. Ronta'mo bannang penaanna tu lebonna. Tirambanmi Paerengan, lipangmi bali tedongna, tigega'mi pa'tondokan, siurukan tau kamban. Makarorrongmi pangleon, dossomi ampunna lembang, male natampe lebonna, nabokoimo malolle. Iatu Paerengan tae' naissanni apara buntu tumangna, naurunganni ma'lalan mate tu lebonna. Dialukmi tu lebonna situru' ada'na rampe matampu'. Mangkato namane male dipeliang. Diola pekbatu tu nanii liangna lebonna, nanii tuo buda induk tu biasa dirambi la diba'tai. Iatonna lambi'mi kandian bo'bo'na lebonna, rimbakan pote bolongna bakkun balusu, malemi tu Dodeng mangrambi lako to sepon liangna lebonna. Iatonna marassanmo mangrambi, tiallingmi tama talinga duanna, tilantuk tama suling patomalinna tu gamara. Dodeng dao mai lolok mayangna, anna tarru' lako banuanna Paerengan, umparampoi tu pepasanna lebonna. Nakuami lako Dodeng, tambaina' ke la male pole'ko mangrambi'. Natambaimi Dodeng tu Paerengan tonna la maleomo mangrambi', anna male sola lako Toliang. Tonna marassanmo tu Dodeng mangrambi', narangimi sola duai tu pepasan susi bangsia to mangkanna narangi Dodeng. Tirambanmi Paerengan, lipangmi Datu Muane, urrangi tu kadanna lebonna, baine sangkalamma'na. Ma'kadami tu Paerengan. Mangnga malinna urrangi, leakna unggaling, gamara ma'mallo-mallo, to sa'da ma'rio-rio. Kada tongan tu ia tondo', bisara tang tongan dika. Kampaimi Paerengan, tayammi bali datummu, anna ganna'i dandinta, to kada mangka diulang. Sulemi tu Paerengan lako banuanna, anna ma'pasakka' susito la male mambela. Mesuami umpasakkai tu kande nasanganna Mammi'. Anna kande. Mangkato, ma'pakemi sanda parea, ma'marua-rua, nakendek langngan longa banua. Anna mekondong dao mai nasirosoi doke nata'pa mate. Tonna sisarakmo angin naparibatang tu Paerengan. Tirambanmi tu mintu' pa'tondokan. Anna silele ma'kada kumua, Koe! Matemo tanduk kila'ta, songka ullamba' paonganan, kibambang unnuyak langi', songka ullalla batara. Dialukmi tu Paerengan situru' ada'na rampe matampu'. Anna dipeliang tama misa' liang senga', tu toyang dio mai liangna lebonna. Kami dari keluarga SMP Negeri 1